When dem come to yuh and dem see Pa deh, dem still talk to yuh? And do business? Yeah, dem come, dem come one side and seh, "Ma'am, miss, yuh do a business?" Mi seh, "Yes, we can do a business, yuh know, but hand up." Wah dem seh to yuh? Cause mi nuh lie fi yuh, wah dem seh to yuh? Wah dem seh to yuh? No, dem seh. Dem come, dem carry mi one side and tell mi seh, if mi a do business, mi seh yes. But yuh know seh yuh haffi have a likkle respect fi mi baby father. Okay, understood. Okay. Yeah. So, by the time mi talk to him, mi seh, "Look here, it's $3,000. And if yuh want mi sleep out, it's 5,000." Mi raatid. Then a so sleep out cheap? Cheap. If yuh want to sleep out there, it's 10. Eh? That is it. Dat nuh worth it though, Shannon. And dem likkle money, dat nuh worth it. Mi coulda give yuh dat a daytime. Tell yuh the truth.